Yada say ya mwakwa baby me Adum TV bedroom na uguso no sister Sandy B or your guy or the Selena Boating. Yada mwase papa de do so no wani chi ase bosumi we mu nyina no ye bo dewro afa prostate cancer ho. Also be me bia hu no the state of prostate. Eso hu no prostate no se de no ho tie se de ho ye ana bibia be mu e wo se ye tu ho anamo na me amenu aba na ya akwanado awo ye public health nurse. Ena ene osi afia Mr. Obosumi mi eni hu nkomo kakra na member no so monte ya wo monte ti obaya anope mu ache pacho na dia aboko de erade adom de nyame ase osi yen kasa emfa prostate enlargement ye ka prostate na no ye dia yo me da se bebre be ma bia wade e frɛ no prostate glands na prostate glands ne produce fluid seminal fluid na che semen nkwamwa ewo sa nsuo nim ti be ma bia ne oba hia nsuo a eba no nkwamwa about 15 million ena ewom na fluid no enarehye sperm no ti eno na ma mwa no yes eno na ma mwa no tumi eswimi ko fertile egg ho ti be ma bia wade e frɛ no prostate glands okay ne mom no or how to me ba ho prostate glands no etumi gine na chese when you have friend prostatitis and a bacterial infection but you can prostate enlargement and a benign prostatic hyperplasia a prostate enlargement prostate no etumi pagya ni mu wakesiye mu eno a enho ye but ayekese die nti a ede ohaw eni nsunsu asobɔ ne brɛ mema ne se surround the urethra junso twa enti se eye kese ema ni muso sa na afi squeeze no junso twa no emia no nti emia ne sa ema sabio wo junso a ema na kam eno ane mema ha wo lungs cancer efi wade ha mema eye prostate na yesi prostate month mu se September ye di bodero no ya fatu ye ho so se ye bema mema nyina ama wonwani aba omo apomudin ho because omo nam omo pesika koba ni ade no omo ja omo ankasa ho henti omo hye da mpe omo apomudin enhwe but yade a edi memenya prostate yade a ha mema pa ni titru ni omo afi 40 years kono sometimes in kabrabo no afi 40 45 ekosi 60 ho kono wahwe o mawie enti de akabia no nke ye nidie yes but ebedru sa time no na prostate etete mema na de ma benign no eye so complicated ne say enye ya ye ka se bibi benign na eye kind gentle enti no o prostate no aye enlarged but a kind gentle the emma signs and symptoms enti wan hwa wo mpemua ade ne se bia wo jonso ne ma ebia kam ene sa nyoma no bu ho gina fa akoso wo jonso bia 5 minutes ansa na urine no e de akira ba enti emema no mpemua the moment a wo madwen beba so se eye di wo munya no na fa edru cancerous stage ho eno na ya fa to ye ho so Prostate Health Foundation Ghana ye chi wiase afa na nyina bo ho de ro se mema no emma onwanimra omo apomudi ho yes said ye be ya o prostate no enkoye kese ne mfa cancer emre because enye nipa ne nyina na etumi gina cancerous stage no anno obu ho a ye no operation on to mean survive enna kakra bi bon se age ne nkwa afri ne nsem ye kan no na ye ka kire ma no so se ye besre wo mu emema no apomudi ne fa kese no aso gina wo mo so obu ho ne ni kunukura nhia wonnam but nhwehwemu amie hu se what aye sex a o prostate no enta nye enlarged enye kese nti yenhye no so ma no ya mama mema no enemo nda said ye be ya prostate ni mu be sane but no aye kanti no ena mema na fa advantage bi no to okwafia okwadwa okwama okowei omo abuse no ena no so amakanti no onim say okay see yes me have sex e be okay dia onye hwe apart from sex no e dey na cause sa prostate enlargement ama lead to cancerous nti also mbom ho ban okay me that say Bema, oye bema nkuade, you stand at the higher risk sa ubenya prostate.
woyɛ bɛ ya wo bɛ man kwa de wotumi anya yes we nya how no na afi wo san yɛ black sɛ woyɛ bibini ko bibini nkwa de wobetumi anya prostate enlargement na lifestyle ye didie mu sɛ ye di srade wonim sɛ sɛ no mema no kɔtena baabi anadwo ye no nsaden ni awe mojanam aka ho wi na wasɔre abɛda on bene fat na omo sisi atre waye kese tinefuo buogu so eno betumi ama prostate no aye enlarged ebetumi ama obema so kra nso atwe akom ehrenke bema no ti wunya prostate no na wunya erectile dysfunction emfa ni giedie bia no ye dey see complications e wo ho no ye dey complications e wo ho pa ne se wanhwe yi a eye cancerous na eno ade esese ye ya ne se ye operate but wuntumi nso enyina no enti no dwunso no se wo se ebia dwunso na ebia kam esese utu anamontem because ma sign ena obu onum a wo dwunso omo ekipi urine bebre no obu otika mu kra na dwunso de no na opese oka na ofere obetumi atena ka mu afiri ha kokumase no onsi nwunso eno kra nso tumi the kidney stones ebre because wo kipi urine eye din na akwahyehyɛ o kidneys mu ni nyina yo how kesi a eba mema so enti ye besre mema no obia ma na pom din ehia no sɛ de be ya ye betu so na mountain all right ebia na wire foundation there so be hia support na watumi aye campaign akokokoko na mema na tie yes 40 Mr. from 35 for crowd yes tumi kana ko check your yes because say ye didie munya kra ti amane ma sesa sa na nyame hira pa ba ye contact na ja ebia sorry bi epesa wo no mo mema bekasa ebia ayi college of education on person institution bi anase so so hia support bi ama number no naja obi mpo further explanation ye free screening so if I public health nurse until the wash and also e dey ama until my number me that say 0240 544 233 0240 544-233. Your number of screening away. Yeah, screening ye ne Grace Homeopathic Clinic aka boom. Enti ukọ honoma free because of foundation enti na ye ne free ama emema ne nyina Father's Day no. Yes, Father's Day na etwam no. Ye free screening ma mema nyina Prostate Health Foundation Ghana. Ye na ye de ma obia because say obia hu ne prostate. Yes. Said the city test bi wo ho efe no prostate antigen test PSA test say obia no ukoye bi na wo hu said your prostate no said na info see here da say omre no da die so fa ne number no ne frɛ no na je further explanation na prostate no eno an kura wo se be ma said the maye wa wo de no nso wo prostate hwɛ ne yie na cancer mfa no ho anyim mene na na ya nkomo ne de si kwasinsia ya krado asemidika etwaso